Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qale Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İnnallaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutetahhirin. Sadakallahul azim. Qale Resulallahu sallallahu aleyhi ve sellem, Et-tuhuru şatrul iman. Muhterem ve aziz müslümanlar! Oquğanım Baqara suresiniñ 222-nci ayetinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Şunı yahşı biliñ ki, Allah tövbe etkenlerni de seve, temizlengenlerni de seve. Hadis-i şerifte ise sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Temizlik imanıñ yarısıdır. E, İslâm dini temizlik dinidir. Kerçekten temizlikni bütün dünya bizlerden ögrendi desek de yalan olmaz. Mına cumağa keldiñiz, abdestiñizni aldıñız. Musulman adam beş kere abdestini ala, beş kere suğa kire, yani kiri qalmay. Bunıñ yanında da Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Abdest alğanıñız vaqıt, dey, betiñizi yuvasıñız, o suvnen közleriñizniñ işlegeni günahlar yoq olıp kete. Qollarıñızı yuvasıñız, qollarıñıznen işlegeniñiz günahlar o suvnen yoq olıp kete. Ayaqlarıñızı yuvasıñız, ayaqlarıñıznen yapqanıñız günahlar yoq olıp kete, dep buyura. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizler içün qardeşlerim dep ayttı. Ve bizni, qardaşlarını, o bir dünyada abdest alğanımız o azalardan tanıyacaq. Bunıñ yanında İslâm kerçekten temizlik dinidir ve malı da temizlemek kerek. Zekâttır, sadaqadır, mallarımızı temizley. Bir keresinde Harun Reşid degen bir padşa hamamğa kete cuma künü gusül abdestini almaq içün. Hamamğa kirgeni vaqıt anda çalışqanlar suvnı pek qaynatqanlar ve onı qarıştırmağa unutqanlar. O da alıp üstüne töke, ondan soñra fırlay hamamdan, başlay adamlarğa sadaqa bermege. Onlar soraylar, ne oldı, ya Harun dep. O da cevap bere, dey ki, men, dey, qaynağan suğa çıdap olamadım. Cehennem ateşine nasıl çıdaycağım, dep ayta. Onıñ içün biz de bunı iç vaqıt unutmaycaqmız. Mına cumağa keldiñiz, Allah razı olsun, mında abdestleriñizni aldıñız, sadaqalarıñızı beresiñiz. Amma şu anda bizim evimizniñ, azbarımıznıñ temiz olması içün eñ ziyade apaylarımız çalışa, kerçekten azbarımız da, evimiz de musulmanğa yaraşacaq bir şekilde olsun dep. Onlarğa da bir mında mücde aytmaq isteyim. Olar da Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ dualarısını almaları mümkün. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ zamanında bir tane apay bar edi, onıñ mescidini er vaqıt temizley edi. Bir kün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keldi, baqtı, anav apay yoq, soradı, Qayda o? O keçindi, dep ayttılar. O dedi ki, Niçün maña meni aytmadıñız bunı evelce? Baldı, bardı mezarlığa ve onıñ mezarlığı başında onıñ içün dua etti. Onıñ içün mına apaylarımız da evleri temizleyler. Er yerde camilerimiz bar, ayda bir kere camilerge kelip de temizleseler, inşallah Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ duasını alırlar. Bunıñ yanında sayğanım şeyler daa ziyade maddiy temizliknen alâqalı. Lâkin bunıñ yanında eñ müim şey maneviy temizliktir. İnsannıñ bedeninde bir tane et parçası bar ki, bir aza bar ki, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı kibi, eger o temiz olsa, eger o sağlıqlı olsa, bütün beden, bütün vucudımız sağlıqlı ve temiz olur. Eger o kirli olsa, o vaqıt bütün bedenimiz de kirli ve hasta olur. Epimiz o azanı bilemiz. O yürektir, o qalptir. Hazreti Eyüpni hatırlañız. Hazreti Eyüpni Allahu Teala balaban bir imtihanğa tuttı ve bütün bedeni çürüdi. Bizge ocalar soray ediler, Ey talebeler, kim daa hasta, bizmi, yoqsa Hazreti Eyüpmi? Biz özümüze baqa edik, er şey sağlam. Dey edik ki, bizde bir şey yoq. O dey ki, Yoq, biliñiz ki, Hazreti Eyüp sağlam, amma biz hastamız. Çünki onıñ dışarısı her ne qadar böyle hasta körünse de, onıñ içi, yüregi ter-temiz edi. Amma bizim yüreklerimizde, tabiy ki, hastalıqlar bar. Yürekke biz bir tek imannı toldurmaq kerekmiz, yahşılıqnı toldurmaq kerekmiz. Amma biz onıñ yerine anda duşmanlıqnı, kinni, nefretni, er türlü öşekni, ğıybetni. ve fitneni toldursaq, demek ki, biz öz yüregimizni zehirletemiz, hem de bunıñ yanında yanındakimlerimizni de zehirletemiz. Allahu Teala böyle hallerden cümlemizni muafaza eylesin. Amma ilâcı bar, ilâcı bar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Kulli beni Ademe hattâun ve hayrul hattâine tevvâbun. Bütün adem oğulları, bütün insanlar hata işler, günah işler, amma onlarnıñ arasında eñ hayır olğanları tevbe etkenleridir, dep buyura Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde, Men taibe min zenbihi kemellezi la zenbe leh dep buyura. Kemen la zenbe leh, yani kim öz günahlarına tevbe etse, sanki günahı yoqmuş kibi olur dep buyura Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, İlla men tabe ve amene ve amile amelen salihan feulaik yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kânallahu gafurur rahima dep buyura. Yani, kim tevbe etse, kim iman etse, ondan soñra da yahşı işler işlese, Allahu Teala onıñ yamanlıqlarını yahşılıqqa avuştıra eken, çünki Allahu Teala kerçekten pek bağışlayıcı ve merhametlidir. Allahu Teala ayta, Keliñiz, dey, men siziñ tövbeñizni qabul eteyim, men sizni bağışlayım, dep ayta. Amma bunda müim bir mesele, muhterem cemaat, unutmañız ki, qul haqqı degen bir şey bar ve onı Allahu Teala bile bağışlayıp olamay. Onıñ içün hiç bir vaqıt hiç kimseniñ yüregini sındırmañız. Yüregini sındırğanıñız adam, alırsıñız, yüregini bekim yapıştırırsıñız, amma eskisi kibi yürek olmaz. Bir ocağa kelgenler, degenler ki, Ya oca, biz sağa o qadar yamanlıqlar ettik, o qadar çirkin işler yaptıq sağa, bizlerni bağışla, degenler. O degen ki, Men sizlerni bağışlayım. Kel sarılayıq, qucaqla bizni, degenler. O degen ki, Bağışlañız, men sizni bağışlap olamam. Qucaqlap olamam. Ne içün? Çünki siz menim qollarımı, ellerimi sındırdıñız, dep buyurğan. Onıñ içün hiç bir vaqıt oğa ketirmeñiz, muhterem cemaat. Biz, müslümanlar, yağmur kibi olmaq kerekmiz. Yağmur kibi. Yağmura baqıñız, yağmur taneleri o qadar yüksekten aşağı yerge tüşe, amma hiç kimsege zarar bermey. Yağmur taneleri özleri temiz ve er yerni temizley, yuvay. Yağmur taneleri yerge aşıqa. Ne içün? Onı canlandırmaq içün. Yeşillikler olsun dep, meyva terekleri olsun dep, güller açılsın dep onlar aşıqalar. Bizim de yaşayışımız mına şu yağmur tanesine oşay. Tez bir şekilde keçe. Amma ne qadar biz çoq yahşılıq etip olsaq mına şu yaşayışımızda, o qadar bizge kârdır. Biz de yaşağan yerimizni yaşatsaq, zehirletmesek, yaqınlarımıznı yaşatsaq, kerçekten gül-gülistanlıq etsek yaşağımız yerni, o zaman mına şu areketler em musulmanlığa yaqışır, em de Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünneti olur, em de Allahu Teala bu yapqanlarımıznıñ sayesinde bizim günahlarımıznı afu eyler, bağışlar inşallah. Endi başqalarına zarar bermemek meselesine kirgenden soñ, temizlik meselesine kirgenden soñ, kene de tekrarlayım, muhterem ve aziz cemaat, yuqucı bir hastalıq bar etrafta. Onıñ içün er vaqıt qaytarıp aytamız, aytamız, aytamız. Biz aytacaqmız, amma siz de añlañız, camige kelgeniz vaqıt, başqa yerde de olsañız, amma eñ hususan camilerge kelgeniz vaqıt, maskesiz kelmeñiz. Öz namazlıqsız, hususiy namazlıqsız kelmeñiz. Qıyın degil, alıñız, ketiriñiz, ne olacaq? Namazğa turğanıñız vaqıt arañızda mesafe olsun, kimseniñ sağlığına biz zarar bermeyik. İnşallah Allahu Teala hem maddiy, hem de maneviy hastalıqlardan cümlemizni qorçalasın inşallah. Yapacağımız ibadetlerni, tevbelerni qabul ve mabul eylesin inşallah. İnşallah Oğa qaytqanımız vaqıt tertemiz olmamıza nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn Euzu billâhi mineşşeytanirracîm Bismillâhirrahmânirrahîm İnne dîne indellâhil İslâm Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât inneke semî'un qarîbun Da'vet bi rahmetike ya erhamer râhimîn Esselamu alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ Resulina Muhammedin el emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safîh, feqâle azze ve celle min qailin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر والعمر والعثمان والخلفاء وبقية الأشرة المبشرين والمصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين ليوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك السميع القريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge yahşılıqnı, adaletni, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü çirkin işlerden, günahlardan, fuhşiyattan bizlerni alıp qoya, tüşünip añlayıq dep bizlerge ders, ögüt, nasihat bere.